sada guru na bisuk. Buah sa tangis ho Hendrik, dina guru sa halak mandok sisian na tadi di poksikolan dung lau buli akadongan na. Ale guru ni na Hendrik mangalusi, adong do poti-poti na met-met na ulisi tutu, ingana ni kerepu, na ubay na sogotan tu bagasan baku dulaku. Ale nakindang di si becu pangau, mado honoku tu damang do tu dainang, ia mula kawanon, pedang be diau, poti-poti i. Na hona lising ma au bainonna, da hona lising ma au bainonna, pos marwa male Hendrik ni naguri. Takasaku mai moksogot, jala sukunoku akadonganmu, manang ise na sida uboto, manang aha tangok tu poti-poti mi. Dung moksogot nai, dung masuk muse, aka anak sikola di sukun gurui ma jolo si Hendrik. Bea, dung ajupak ku poti-poti i, dang dope nina si Hendrik. Dungi didok gugui ma mado anak sekolah na sude. Dungi didok gugui ma mado anak sekolah na sude. Ma godona tuari poti-poti ni si Hendrik ingana ni gerep na. Ade adong dosian hamu na mok di dasa manang cupangani. Dungi gobe alus nasida dang cupangami caladang huboto ami. Dungi didok gugui ma ikon adong sada sia kamu nama buat poti-poti i. Aidang adong halak nasing mas tu biluton na tuari holan hamudo. Manangisi nama buati ipabuat ma dang pola habiaran nama nangaha aidang lisingoku ibana sa lion asal ma dipabuat jala ditopoti salana. Diba ini mangulai mau mandukun hamu isi do ma buat poti-poti i. Alai horombedo nasida. Dungi didok gugui ma molosongoni goma hamu sude pukul 2 tu bagasu ai huboto do pedalan asing padapat panakoi. Dungi pukul 2 mokpungu masude anak sekolah di jolo ni bagas ni guri mai mahon manang bea bainon ni gurui ola dua nasida na bokdok ni roha. Si Hendrik iman nasada na maksa ala sojupang dapat poti-poti nai. Yang gona sadari iman nama buat poti-poti i. Nang tinggal ni ibana di huta ala ni biar ni rohana. Alai di dok rohana. Molo tinggal lau di huta rama nigok do hono ni donganima au panakui. Dungi roma gugui di dokma ditadahamu sude do si Hector. Biang na bolon jalan na bigongi na bukjusi tutu biangi. Dang dibain manangaha tu akan na bukju roha. Alai dang lomo rohana mida akan na cukat roha. Ia nuaing hisuoku ma aka jadela ni biluton nasa hohom. Dungi toguoko masih Hector itu son calikon gobe ma tuson ma jamasa. Dungi dibaing gugui ma songona didok nai. Dihisu ma aka jadela. Kabe hom ma biluti. Dungi ditogu ibana sektor tusi. Yang di Roma akadak dana hisa sada di jama be ma biangi aledang makuling. Dungi didok gugui ma bea di jama hamu bedo biangi olo dunga ujama hami be biangi nina nasida. Dungi diukap gugui ma aka jadela dungi didok ma atong patudon hamu ma tangan munas yamun tuau. Dungi dibain nasida masongon na didok ni gugui jala mekel ma nasida ai bigong tangan nasida. Holan sada sian nasida naso bigong tangan na. Dungi didok gugui ma madok ibana hodo panakoi. Alama biya ko majama biangi ai bea makulingi ubayan so di jama ho. Aidang diboto honian na ubayan te ni api. Aidang diboto honian na ubayan te ni api tu tanggung ni biangi asa kami bigong tangan ni nama jamasa. Nunga dapoto hodo nama buat poti-poti ni si Hendrik. Dungi akahidir maibana jala jadi ditopoti masalah na jala di paula ma poti-poti itu si Hendrik.